Уӕрӕсейы цӕрджытӕй дыууӕ милуанмӕ ввахс адӕймаджы ивгъуыд аз спайда кодтой туристон кэшбэкӕй. Ныртӕккӕ райдыдта программӕйы фӕндзӕм къӕпхӕн, ахӕсдзӕн 30 апрелы онг. Архайынц дзы Уӕрӕсейы ӕппӕт регионтӕ. Туристтӕн бацӕттӕ кодтой 2 милуан мадзалӕй фылдӕр. Раздӕримӕ абаргӕйӕ паддзахадон программӕйы гӕнӕнтӕ зынгӕ фӕуӕрӕхдӕр сты. Фыццаг хатт ыл бакуыстой 2 азы размӕ. Ныртӕккӕ ӕххуыс у 700-йӕ фылдӕр туроператорӕн.